My people, kasala don burst o for social media. Social media don catch fire. Guys, before I tell una wetin dey catch fire for social media, say make I thank you guys. Let me appreciate every one of you for your massive support, guys. Thank you so much, guys. Guys, right now, listen to this gist and tell me what you think. Leave your comments. Subscribe if you have not subscribed to this lovely channel. Share me out to your friends. Leave your comment below and I will get back to you. And thank you. Thank you. I'll see you in my next video. Bye. This Mike, you be real mumu, you be real okpe. Because Jeremiah don bribe you with money, you come go dey help am dey advertising soap. Soap wey no dey work anything, fake miracle soap. Shebi you dey mourn for social media. You wan find who go born you boy pikin. You don go buy foam. You wan find who you go knack quickly born you boy. You don dey mourn, dey knack since last year about this boy pikin. Na make the woman wey you put for house wey born triplet, she come vex pack cloth comot. Now you don start now. Go meet Omoto Fufeyin, make e give you apple chop or na apple juice you go give your wife drink, make your wife born boy pikin. Have the soap, take am baff na make you born man pikin. Mike, take the soap baff, make you take am born man pikin. Use the soap born man pikin. Mumu out there. Soap. Use the soap, make you and your wife take am baff, make una born boy pikin. Shebi you dey mourn, you dey knack for social media, you dey find boy pikin. You don born five girls now, no boy. Use the soap wey Omoto Fufeyin give you, take go baff, make you born man boy pikin. Nigerian youth wey suppose to dey talk better thing, make Nigeria better. You know say na dey support all these fake pastors for Nigeria. You know see am? You know see am? Dey find favour, dey find who go dash am money. Poverty wan kill you. Na content creator na you dey create wey you dey take dey chop. If no be Facebook, hunger for don mama you, Mike. Meet Omoto Fufeyin, make e make your wife born boy pikin for you now. Shebi you dey find man pikin. Omoto Fufeyin na, Omoto Fufeyin don pay you money now. Na make you come out dey curse Very Dark Man when Very Dark Man dey talk the truth. You no see am, you no see say na you be one of the youth wey be problem for Nigeria. You no see am, see am. You no see am, Mike. Wetin dem wan see am for? Wan make this prophet look stupid, say na bad person he be. No see. Mike, you corrupt pass Tinubu. Mike, you worse pass Tinubu o, Michael. Hey, I dey shame for you. Oh, Nigerians. You dey beg for bad. I pass through a lot for my life. I no sell brick. I no do ashawo work. I wait upon the Lord. That is the reason why I make one video. I say, if you dey pray or if it is your wish for me to fail in life, you go fail before me. You understand me so? Na person wey dey mention Jesus Christ, na dey support. If this na fake or no be fake, as far say because of am people believe in God, I go support am. You see am? But who be your support? No be to go buy new mattress say you wan knack woman for 10 hours, na you go take born boy pikin. Boy pikin, na God dey bring am, and na you wey be the man dey put am. Na wetin you the man put for the woman belle, na the woman dey born, na the woman dey produce. Okay? Na wetin you give the woman, na the woman dey born. So now, you don get five girls. Shebi? Two women don born two girls before. This one wey you carry put for house wey you never pay her bride price don born three girls. So that is five. Every time you go dey social media, dey mourn. So una hear am? For me to fight the battle of boy pikin. Na to go buy new mattress, dey knack, knack, na dey buy, na dey take born man pikin. You know say this boy na very illiterate and very backward and very naive. Very naive. I'm sorry for the woman wey marry you. Even that girl wey you put for house, if no be poverty make am, which woman go marry you? Which woman go marry this coco, this Ikan woman? Ikan boy, abi na man e be. If you like, knack from here till tomorrow, you no dey born man pikin. No be by power dey take dey born man pikin. Activate my spirit to do the work at the right time. Cameraman, on the right. Yes, now. God bless you. You are correct. Mumu cameraman. So you don go buy mattress wey you wan take knack, make your wife born boy pikin. You know say you don dey mourn since your pikin, your this woman wey you put for house born three girls. Some of you also say, You don dey mourn for man pikin, man pikin. You think say na by power dem dey take dey get man pikin? No be by power, no be by force. No be by force at all. As you dey take am dey mourn, this one na insult to the woman wey you put for house. You no get respect for the girl wey you put for house wey born you three girls. You no give her respect. You don turn am to content say you want man pikin, you want man pikin. You don put am for social media. Some girls don write you letter, they don text you, say dem ready to born you born pikin. You no see am. You no see am. Na insult to your wife. This kind one no even get respect for woman. That girl sef wey you put for herself, na poverty make am go marry you. I sorry for her. I sorry. Which woman go open eye go marry this kind one? Which woman go go marry this kind Mike? The hour have come. No, no, the hour have come. My spiritual father tell me say, "Brother Michael, your spiritual father. Change your old phone." Go meet Jeremiah Moto Fefe, make he give you soap, make you and your wife bath, or make he give you and your wife apple, make una chop, or apple juice, make una drink. Him wey be Moto Fefe, him and him wife, they don born boy pikin. They don born pikin at all. Moto Fefe, he get pikin. Boy, bouncing baby boy. Because now, as I buy this girl, so, from now go, I go stop posting content. From now go. You don't see me online anymore. I will not do sense before. You no get sense now. You be atolo. You be atolo man.